Jeszcze najważniejszy element, mundur. Za chwilę wracam. Jak wygląda grafik stewardess? Czy masz na niego wpływ? Stewardessa i jej rodzina ma darmowe bilety lotnicze. Fakt czy mit? Co stewardessa pakuje zawsze do walizki? Jak przygotowuje się do lotu i jak radzi sobie ze zmianą stref czasowych? W dzisiejszym odcinku Poznaj załogi LOT Pamela, szefowa pokładu, pokaże nam kulisy swojej pracy i odpowie na najczęściej zadawane pytania o zawód stewardessy. Cześć Pamela. Hej Julita, miło Cię widzieć. Zapraszam. Cieszymy się, że możemy zajrzeć do Twojego świata. Właśnie przygotowuję się do pracy, więc w idealnym momencie wpadłaś. Chodź pokażę Ci, jak to wygląda. Ile czasu zajmują Ci przygotowania do pracy? Makijaż, włosy, mundur? Około godziny. Cały nasz wygląd regulują zapisy dyscypliny mundurowej, które jasno mówią o tym, jak powinna wyglądać nasza fryzura, makijaż, rodzaj biżuterii czy kolor i grubość rajstop. Zakładając mundur, stajemy się częścią wizerunku linii lotniczej, dlatego musimy godnie ją reprezentować. Czy zawsze masz ze sobą walizkę? Tak, walizka jest nieodłącznym towarzyszem mojej podróży, ze względu na to, że każdy członek personelu pokładowego musi posiadać pewne rzeczy stałe, które się nie zmieniają, takie jak dokumenty, paszport czy kamizelka odblaskowa. Dlatego często spotykamy załogi z walizkami na lotnisku. Oprócz obowiązkowych rzeczy, które zawsze zabierasz do pracy, na pewno masz swój osobisty niezbędnik. Co się w nim znajduje? Tak, każda stewardessa ma swój osobisty niezbędnik. W moim na pewno nie zabraknie zestawu do szycia. Swoją drogą kiedyś miałam taką sytuację, że rozpruła mi się walizka w trakcie pobytu, dlatego ten zestaw uratował moją rotację. Oprócz tego zawsze zabieram dodatkowe ubranie, kosmetyczkę, zatyczki do uszu. Ilość rzeczy w mojej walizce jednak ulega zmianie w zależności od destynacji, do której się wybieram. Niedługo lecę do Tokio, także na pewno zabiorę wygodne buty, by móc pospacerować i pozwiedzać miasto. Walizka spakowana, makijaż poprawiony, jesteś prawie gotowa do pracy. Jeszcze najważniejszy element, mundur. Za chwilę wracam. Jestem już gotowa, możemy jechać. Wyglądasz naprawdę przepięknie. A powiedz, jesteś szefową pokładu. Czy Twój mundur różni się od reszty załogi? Na lotach krótkiego i średniego zasięgu szefową lub szefa pokładu odróżnia dystynkcja w złotym kolorze na rękawie przy marynarce, a na lotach długodystansowych, czyli na pokładzie Dreamlinera, wśród załogi są 3 szefowe, w tym jedna z nich jest szefową dowodzącą i taką szefową odróżniają 2 dystynkcje w złotym kolorze na rękawie marynarki, a także inny kolor apaszki. To co, pokażesz nam swoją pracę? Jeszcze tylko walizka i możemy jechać. Zapraszam. Jako szefowa pokładu nie tylko dbasz o komfort i bezpieczeństwo pasażerów, ale również zarządzasz pracą całej załogi. Na czym dokładnie polega Twoja rola? Na lotach krótkiego i średniego zasięgu koordynuję pracę całej załogi, a także dbam osobiście o pasażerów klasy biznes. Mam równocześnie kontakt z obsługą naziemną, czyli koordynatorem rejsu, który przekazuje mi najważniejsze informacje dotyczące pasażerów. Jednocześnie utrzymuję stały kontakt z załogą lotniczą, której przekazuję najważniejsze informacje, na przykład dotyczące zamknięcia drzwi czy ich uzbrojenia. Super, jesteśmy teraz w biurowcu. Co dalej? Zapraszam Cię do sali przedstartowej, gdzie będę mogła odprawić się na rejs. Chodźmy! Co robisz krok po kroku, zanim pojedziesz na lotnisko? Najpierw odprawiam się na komputerze i tym samym potwierdzam swoją obecność na rejsie. Następnie drukuję podstawowe informacje o locie. Witam się z moją załogą i jako szefowa pokładu mam za zadanie przeprowadzić briefing. Briefing to krótkie spotkanie przed rejsem, na którym przydzielam pozycję, sprawdzam wymagane dokumenty, a także omawiamy procedury i serwis pokładowy na danym rejsie. Następnie meldujemy się kapitanowi i jedziemy wspólnie na lotnisko. Jak wygląda grafik stewardess? Czy masz na niego wpływ? Grafik lotów na cały miesiąc dostajemy około 2 tygodnie przed początkiem nowego miesiąca. Mamy możliwość zapisania się na konkretne destynacje, aczkolwiek to dopiero z grafiku dowiadujemy się, gdzie faktycznie polecimy. Praca w lotnictwie oznacza zmienny typ pracy, także pracujemy zarówno w ciągu dnia, jak i w nocy, w święta, w weekendy. W tym miesiącu czeka mnie lot do Narity i bardzo się cieszę, bo bardzo lubię sushi, ale wypadają miesiące, kiedy robię tylko loty krótkodystansowe.
Czy stewardessa może sobie wybrać typ samolotu, na którym lata? Nie, jesteśmy przeszkoleni na całą flotę, zarówno loty krótkiego, średniego czy dalekiego zasięgu. To z grafiku dowiadujemy się, na jakim typie samolotu danego dnia będę wykonywać rotację, ale jest jeden wyjątek. Są osoby, które znają język koreański czy japoński i takie osoby w większości mają zaplanowane loty zarówno do Japonii lub Korei. W pracy personelu pokładowego nie ma rutyny, każdy dzień jest inny. Czy myślisz, że można określić, ile lotów tygodniowo wykonuje stewardessa? Wszystko zależy od ustalonego grafiku. Oprócz próśb składanych na konkretne destynacje mamy możliwość wyboru stylu pracy, czy wolimy wczesne czy nocne meldowania. Jednak każdy tydzień w tej pracy wygląda zupełnie inaczej. Jednego dnia możemy meldować się na lot turnaround, czyli w to i z powrotem, a kolejnego dnia wykonywać lot transatlantycki. I za to uwielbiam tą pracę, ponieważ nie ma tutaj rutyny, każdy tydzień wygląda zupełnie inaczej. Wczoraj wróciłam z 3-dniowej rotacji, krótkiego zasięgu, a jutro melduję się na lot do Japonii. Loty długodystansowe mogą trwać 7, 12, a nawet 14 godzin. Ze względów bezpieczeństwa załoga ma możliwość odpoczynku w trakcie rejsu. Jak to wygląda? Po serwisie dzielimy się na dwie grupy. Jedna grupa odpoczywa, a druga dba o bezpieczeństwo i komfort pasażerów. Na pokładzie Dreamlinerów mamy specjalnie wyznaczone pomieszczenie, które nazywamy OFAR-em, czyli Overhead Flight Attendant Rest, w którym możemy zregenerować się w trakcie lotu. Dostęp do tego miejsca ma tylko i wyłącznie załoga ze względu na znajomość procedur bezpieczeństwa. Chodźmy dalej. W tej pracy załoga musi mieć dobrą kondycję, dlatego po lądowaniu na przykład w Toronto nie wracacie od razu do Warszawy, tylko udajecie się na zasłużony odpoczynek. Odpowiedzmy na często zadawane pytanie, czy załoga musi płacić za hotel? Długie godziny pracy, zmiany stref czasowych mocno wpływają na nasz organizm, dlatego po każdym locie długodystansowym mamy wyznaczony odpowiedni czas na regenerację i udajemy się z załogą do hotelu. Dla załogi praca zaczyna się dużo wcześniej niż ten moment wejścia na pokład samolotu, dlatego musimy być odpowiednio dobrze wypoczęci, by podjąć czynności lotnicze na pokładzie. I odpowiadając na Twoje pytanie, nie, załoga nie płaci za hotel, mamy zagwarantowany hotel przez przewoźnika. Jak radzisz sobie ze zmianą stref czasowych? Czy masz jakieś rady na walkę z jetlagiem? Jetlag to chyba największe wyzwanie w naszej pracy. Jednak mam kilka sposobów. Zawsze po przylocie staram się dotrwać do wieczora, czyli przestawiam się od razu na czas lokalny. W zaadaptowaniu się do danego miejsca pomaga mi bardzo odpowiednie nawodnienie i lekki posiłek. I zawsze po przylocie staram się wybrać na krótki spacer, który pomoże mi szybciej zasnąć. Prócz możliwości zwiedzania świata podczas pobytu, dużym benefitem tej pracy są zniżki na loty. Stewardessa i jej rodzina ma darmowe bilety lotnicze. Fakt czy mit? To mit, nie mamy darmowych biletów lotniczych, natomiast dużym przywilejem tej pracy są atrakcyjne zniżki na loty zarówno dla nas, jak i naszej najbliższej rodziny. Ja ostatnio z moją mamą na przykład odwiedziłam Czarnogórę. Czy pracując na pokładzie można studiować zaocznie? To zależy od kierunku i trybu studiów. Przy dobrej organizacji czasu jesteśmy w stanie to pogodzić. Mamy kilka dni wolnego między lotami, także można sobie zorganizować te dni tak, żeby mieć czas na naukę. Jest to możliwe i znam kilka stewardess, które pracują i studiują. Wiele osób marzy o pracy na pokładzie. Co powiedziałabyś tym, którzy zastanawiają się, czy to praca dla nich? Jeśli nie lubisz rutyny, lubisz podróżować, poznawać innych ludzi, inne kultury, to jak najbardziej warto spróbować. Mamy tylko jedno życie i szkoda je spędzać na czymś, co nas ogranicza. Dla mnie ta praca miała być krótkim epizodem, a okazała się najlepszą ścieżką zawodową. Pamela, bardzo Ci dziękuję, że mogliśmy pokazać kulisy Twojej pracy. Ja również dziękuję i zachęcam do spróbowania swoich sił w lotnictwie. Jeśli spodobał Ci się nasz film, daj nam łapkę w górę. Subskrybuj po więcej ciekawych materiałów i do zobaczenia w kolejnym odcinku.